Pada tahun 2009, sebuah pesawat menabrak kawanan burung dan kehilangan kedua mesinnya saat lepas landas. Tanpa tenaga, pilot harus membuat keputusan cepat. Menyadari bahwa dia tidak dapat mencapai bandara, dia memutuskan untuk mendarat di Sungai Hudson. Dia membimbing pesawat turun dengan mulus, bertujuan untuk melakukan pendaratan yang aman di atas air. Pesawat berhasil mendarat, tetap utuh dan mengapung. Perahu-perahu di dekatnya segera tiba untuk menyelamatkan seluruh 155 penumpang dan awak pesawat.